Ӕрвылазон этнолагеры фыццаг фӕлтӕр фӕци. Дуне алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ сӕ фыдӕлты зӕхмӕ ныр цыппӕрӕм хатт ссыдысты. Дун фондз бонмӕ лагеры архайджытӕ ӕрзылдысты Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттыл. Базонгӕ сты сӕ фыдӕлты истори ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ, традицитӕ ӕмӕ ныры дуджы ӕрвылбоны цардимӕ. Абон уыд фыццаг фӕлтӕры кӕронбӕттӕн бон ӕмӕ сын форум аразджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Цавӕр, уый федта ӕмӕ нын ӕй схъӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг. Хыссӕ скӕнын ӕмӕ уый фӕстӕ чъиритӕ. Цӕмӕй хӕрзад ӕмӕ дзаджджын рауайой, уый тыххӕй бирӕ фиппаинӕгтӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Уӕвгӕ, алы ӕфсинмӕ дӕр йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ ис, фӕлӕ сӕ абон этнолагеры архайджытӕ сӕхӕдӕг кӕнынц. Куы сӕм бакӕсай, уӕд алчидӕр банкъардзӕн, сӕ зӕрдӕтӕ цыдӕр ӕнкъарӕнтӕй дзаг кӕй сты, уый. Ирон чъиритӕн цы нысаниуӕг ис, уый ӕмбарынц ӕмӕ алцыдӕр кӕнынц афтӕ, цӕмӕй ирон адӕмы кувинӕгтӕ уой раст конд. Мӕ бинонтӕ иуыл аразынц. Ӕмӕ уый тыххӕн ӕз дӕр зыдтон, куыд сыхъуамӕ сарӕзтаин. Ӕмӕ нчон уыди. Дӕхӕдӕг уӕхимӕ-иу скодтай, хӕдзары скодтай-иу дӕхӕдӕг? Иу дыууӕ хатт скодтон. Фӕлӕ Ирен тынг дзӕбӕх рауди. Цалынмӕ чызджытӕ чъиритӕ кӕныныл ахуыр кӕнынц, уӕдмӕ лӕппутӕ та сӕхи национ инструментыл цӕгъдынӕй фӕлварынц. Фӕсивӕды фылдӕр хай лагеры фыццаг хатт сты, ӕмӕ сӕм алцыдӕр тынг цымыдисаг кӕсы. Инструменттӕ дӕр фыццаг хатт федтой, фӕлӕ сӕ зӕрдӕйӕ бауарзтой. Сӕ зӕлтӕ та сӕ бон абарӕн дӕр ницӕимӕ у. 12 азы мыл цӕуыди Иристонӕй Римӕ рацыди ӕмӕ мын ма ахуыр кодта, куыд фӕндыр цӕгъдын. Ӕмӕ ӕртӕ мӕймӕ сахуыр кодтай, нӕ? О, афтӕ. Ӕртӕ мӕйы сахуыр кодта. Ӕмӕ дын зын уыди ахуыр кӕнын? Зын уыди, фӕлӕ ӕз варзын ирон цӕгъдтытӕ ӕмӕ ирон фӕндыры иу тыххӕй хорз уыди. Этнолагеры архайджытимӕ фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Куыд сын радзырдта, афтӕмӕй республикӕйы байгом кодтой национ телеуынынад. Ныр алкӕй бон дӕр у Ирыстоны хабӕрттӕм ӕмӕ национ программӕтӕм кӕсын. Ӕнцондӕр сын уыдзӕн ирон ӕвзаг базонын дӕр. Ног фадӕттыл ӕмӕ гӕнӕнтыл уазджытӕ тынг бацин кодтой. Куыд загътой, афтӕмӕй ныр сӕ бон у сӕ фыдӕлтыккон зӕххы тыххӕй бирӕ ӕрмӕджытӕм ӕмӕ программӕтӕм бакӕсын. Фӕндид ма сӕ лагеры фӕлгӕты ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын дӕр. Абон уыд этнолагеры фыццаг фӕлтӕры кӕронбӕттӕн бон. Уӕрӕсейы алы регионтӕй ӕмӕ дунейы алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстоны уыдысты къуыри. Уыцы рӕстӕгмӕ сын равдыстой республикӕйы кӕмтты рӕсугъддзинӕдтӕ, историон, архитектурон ӕмӕ ӕрдзон цыртдзӕвӕнтӕ, сарӕзтой сын цымыдисаг фембӕлдтытӕ. Уазджыты фӕстӕмӕ цӕуын нал фӕнды, ӕмӕ сӕ бамбарӕн дӕр ис. Сӕ зӕрдӕты иу хай ам баззад, ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ лвасдзӕн. Фыдӕлты фарн тыхджын ӕмӕ адджын у, фыдӕлтыккон зӕхх та алкӕй дӕр мадау рӕвдауы. Зыхъуаты Жаннӕ, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.